Awe nos tin e prome pick-up date pa loke ta trata e Meta Fit event cu ta bay ta dia 29 di juni. E evento grandi mes ta 29 di juni, esaki ta bay cuminsa dia 29, ta cuminsa pa 5 or di mainta. Pero awe, 30 di april, nos tin e prome pick-up date caminda hende ta bin busca nan t-shirt, nan materialnan pa loke ta bay bira e evento grandi mes cu ta 29 di juni. Kilometernan ta bay ta 5 kilometer, 10 kilometer y 21 kilometer. By the way, nos tin tambe e run, walk and run tambe di e muchanan cu ta for di 4 pa 16 aña. Adulto ta bira 17 aña bay ariba. E ora einan nos tin 5, 10 y 21 kilometer. Muchanan di 4, 5 aña ta bay 200 meter kids run. E muchanan di 6, 7 aña ta bay 400 meter kids run. E muchanan di 8, 9 aña ta bay 800 meter kids run. Bo tin 1.5 kilometer kids run. Esaki ta muchanan di 10, 11, 12, 13 aña. Y ora e 3 kilometer youth run, cu ta bira 14 pa 16 aña. Y ora nos ta cuminsa, nos ta bisa, un tiki mas grandi, 17 aña bay ariba, 5 kilometer, 10 kilometer y bo tin half marathon tambe, dus esey tur ta di 17 aña bay ariba. E ta cuminsa 5 or di mainta, esaki ta cuminsa 5 or di mainta, y nos tambe, manera semper, nos tin actividad, nos tin bo ta haya bo sopi, bo ta haya bo material na aki na riba e dia di evento. E next pick up date, nan tin cu double check ariba e MetaFit Facebook page. Y nan lo wordo anuncia e second pick up date. Awe nos tin e prome. Pe prome awe, esnan cu no inscribi ainda, por bin inscribi ainda, cu nos awe nos ta fix otro cos, bo ta bin, bo ta inscribi, bo ta paga. Si tin material, bo ta haya material di biaha, pa loke ta esnan cu inscribi caba y paga caba, bin, manera bo ta wak nos tras tin un multitud grandi y caba buscando nan material. Awe ta e prome pick up date y esaki ta te cu 8 or di anochi aki na Gloria. Bo por pasa awe inscribi di biaha, 40 florin pa inscripcion, of bo por inscribi tambe riba second pick up date, of bo ta dicidi cu bo ta pasa na Gloria durante ora nan di guest service, cu ta for di 9 or di mainta te ora di 8 or y mei, 9 or di anochi. Anto inscribi, 40 florin pa inscripcion, participa hunto cu nos, MetaFit Event, evento grandi mes, MetaFit Big Event, tambe ta 29 di juni.